Yes, inuugujoq, isiginnaartut, inuiaqatigiit, isumasioqatigiittut immaqa taallugu imaluunniit qarsortut kisianni maani studiutaami nutaami aallarnerlugu siullerpaamik issiaqatissara tassa immaqa takornartaavallaanngitsoq ulloq manna tikillugu aamma suli politikkimi immaqa ilaanngikkaluarluni toqqaannartumik eqqartorneqartartoq. Takusassatsitut aamma. Tassa inuk naalakkersuisut siulittaasuusimasoq, Inatsisartuni siulittaasuusimasoq Siumup parti aallarnerlugu Folketingimut landsråd pisortat siulersuisut 46-ernisaq, 75-ileeqqammisoq, ukiut 50-inngortorsioqqammisoq politikkimi. Immaqa soraarninngoreeraluarluni politikkimut ulloq manna tikillugu ilanngunneqallattaasoq. Taavalu kingullertigut aamma politikkikkut naliliisartoq tusagassiorfimmi Lars Emil Johansen, immaqa imminut ilisaritilaaruit, kinannguit? Tassa Lars Emil Illorsuarmioq. Politikkimi inuunera tamangajaat suliaqarsimavunga soorlu oqartutit ilinniartitsisutut ilinniarsimavunga, kisianni ilinniartitsisutut sulinikuunnginnama ukioq ataasiinnangajak. Tassa inuunera tamarmi politikkerfiuvoq. Taassuma saniatigut aamma suliarluta højskoliani pisortaanikuuvunga ukiut marluk, taavalu aamma Royal Greenlandimi pisortaanermut tullersortaanikuuvunga ukiut sisamaat tallimangajaat. Tassa qujanarsuaq siullermik uani aallarnerlugu immaqa tikilluaqqoqqaarlugu politikkimi nammineq malinnaasuulluni aamma soorunami. Taava immaqa aallarnerfigalugu siullermik pilluarsimagit. 75 angullugit. Suli tassa namminiulluni ilisarnaqaluni aana politikkersinnaarpaluppoq. Ukiut 50-it. Politikki taamani massakkullu. Politikki politikkiua imaluunniit allanngorpa? Tassa politikki ila unaavoq anguniagaqarfik. Politikki anguniagaqarfiuvoq, imaanngitsoq. Ila politikkeriusoqarsinnaanngilaq anguniagaqanngikkaanni. Taamaakkaluartoq qinigaasoqartarpoq anguniagaqarpianngikkaluarlutik ilaasunik. Kisianni tassa uanni politikki unaavoq tamatigut anguniagaqarfiuvoq. Ila taamanikkut 1971-imi inuusuttunnguullunga landsrådimi ilaasortanngoratta ila anguniarparput siullermik nunarput namminersornerulissasoq. Taava suleqatigileratta Morsilu Junnullu uangalu pingasuulluta oqaluusaralugu aallartikkaluarparput partiiliorissanerluta. Taava isumaqatigiippugut uagut pisariaqartitsinerput apeqqutaassanngilat tassani inuiaat aatsaat piumasaalerpassuk partiiliorniaritsi ila pisariaqartilerpassuk. Taava taamaattumik aatsaat 77-imi partiiliorpugut. Taavalu ukiut arfineq-pingasut qinigaaqqarnitsinninngaanniit ukiut arfineq-pingasut qaangiummata namminersorneruneq eqqupparput. Taava aamma anguniakkatta taamanikkut ilagaat nunatta pinngitsaalisaalluni EF-imi ilaasortanngortaasimanera allanngortikkusullugu. EF ullutsinni tassa europæisk. EU, ja. Taamanikkut EF-imi taaneqartarmat qallunaat naalisarnera europæiske fællesskaber. Ilaasortanngortitaagami amerlanerusut naaggaarnikuugaluartut. Taava aamma aalajangerpugut aamma taanna allanngortinniarlugu. Sorpassuarnik anguniagaqarluta, anguniagaqaannaavilluta, qinikkat sulisimavugut. Taamaattumik ippigisarpara maannakkut ilaatigut politikkeqartalermat soorlu anguniagaqarneri paasiuminaat suna anguniarneraat immaqa partiit aqqutigalugit sulineq annertunerulernikuuriarmat. Ilaanni oqallisiinnalersorpallaalaartarneq. Taavalu aamma immaqa inuttat imminnut soqutiginarnerlutik, soqutiginerlutik imminnut oqaluuserisarnerat takussaalaartorujussuuvoq ila politikkikkut oqallinneq unaanngilaq imminut qanoq isumaqarfiginerluni oqallinneq. Politikkikkut oqallinneq uanga isumaga malillugu unaavoq isummat assigiinngitsut taakkua pillugit oqallinneq. Inuttaa pinnagit, kisianni isumaat pillugit. Ilaatigut tassuuna allanngortoqarpallaarsimagit taamanikkut aamma suli taamanikkulli aamma inuttat pillugit ilaanni oqallisilersortarpugut. Taanna suli attatilaartarpoq. Suli taanna takussaasorujussuuvoq. Ja, ja. Taava tassa eqqaavat assigiiffeqarlunilu allanngorfeqartoq. Kisianni anguniagaqarnertaa taannartaa. Tassa imaappoq. Massakkut qanoq taassavara tassa soraarninngornikuuvutit taamatut paasillugu. Suli kisianni politikkimi malinnaavit maqaasinarpalu. Tassa malinnaasorujugaanni isumaqarpunga immaqa inuunera naallugu malinnaassallunga. Qarasara soraarninngornikuunngilaq. Uanga nammineq soraarninngornikuuvunga. Inuttaa soraarninngornikuuvoq. Kisianni qarasara soraarninngornikuunngilaq malinnaaginnaavippoq aamma immaqa ajornavippoq. Taanna piivissallugu ila ima malinnaaginnanngilanga, isummersortuaannarpunga ajornartorsiutinik naapitaqaraangama politikkikkut tamatigut eqqarsartaa suna eqqarsartaasara suna aaqqissutissaraa. Una ajornartorsiut soorlu ila ukiorpassuarni aamma qaangerneq ajuleqqanikuusarput, kalaallit imeriuttut, kalaallit imeriuttut, kalaallit tatiginanngitsut imerpallaartut, literimik naatsorsorlugu allaat imatut kalaallit nittarsaanneqartuarpugut. Taava paasileriallartigu katsorsartissinnaalluta. Taava katsorsartittaqattaalerpugut tulleriiaalluta. Taava katsorsarteriaratta uanga katsorsartikkama naalakkersuisuni siulittaasuullunga. Taava katsorsaaneq aallartipparput nunatsinni. Tassa imaappoq aamma taanna ajornartorsiuterujussuaq aamma aaqqiissutissartaqarpoq ila uagut nammineq nassaarinngisatsinnik kisianni ajornartorsiut suulluunniit tamarmik aaqqiissutissartaqarput taakku ujartussaavugut. Uagut namminerluni pilersaarinngikkaluarutsigit atorsinnaasut tigullugit atussavagut. Aamma isumaqarpunga taanna ullumikkut suli periaaseralugu. Soorlu ila ippigisarpara ajornartorsiut aporaassutigiinnarneqaleraangat. Soorlu taanna uranimitaasaq ila. Uranimitaavapput aatsitassanut akuusoq 0,03 procent ilisimasakka malillugit uraniummat aamma qinngornermut ulorianartoqarmat. Tupinnanngitsumik aamma taanna annertuumik oqaluuserineqarlunilu isummersorfigineqarpoq. Taanna taava eqqarsarput taavami ila aatsitassat qaqutigoortut soorlu pigiutsigit silarsuarmiut tamarmik perusutaat. Taakkua soorlu ila 100 procentingajaak aatsitassat qaqutigoortuuppata. Taava 0,03 procentertaa uranitaqarsimapput. Taava uku atorfissaqartinneqartutsiarsuit tamaviisa atorunnaassavagut. Atorumajunnaassavat imaluunniit una ajoqutaa peerniarsarissavarput. Qanoq aaqqinneqarsinnaanersoq nassaariniartariaqarparput. Isumaqarpunga aamma nassaarineqarsinnaasoq iluatinnartortaa atorniassagatsigit, silarsuarmioqatitta atorfissaqartimmatigit, uagut nunatta aamma isigineqarneranut tusaamasaaneranut isertitaatigullu aamma iluaqutigineqarsinnaammata. Tassa ukua saappatit soorlu aningaasartuutinut tunngasut. Tassa oqarnittut uani politikkikkut malinnaasartuuvutit suli. Soorlu aamma maluginiarneqartoq, Facebookimi allattarputit ammasumik tamarmik takusinnaasaat taavalu oqallisilaavissortoqartarluni aamma taanna. Taava soorlu aamma kingullertigut coronamut tunngasut taakkua killilersuutit. Taava taakkua aamma eqqaa kisianni aamma soorlu aningaasaqarneq. Aningaasaqarneq taanna eqqaallattaasat uani massakkumut immaqa sanilliullugu. Soorunami uani eqqaaneqariaannaavoq ilaa tassa uanga nammineq aamma qineqqusaarnikuusunga partiaaliingersimasumik namminillu aamma issiaqatigalugu partiimi pilersitsisut tassunga. Kisianni aamma politikkikkut naliliisinnaassusi taanna eqqarsaatiganerullugu uani. Aningaasaqarneq nunallu ingerlannera nammineq ingerlatsisuunikuullutit. Sunaana tassani pingaaruteqartoq immaqa uteqattaalaagaq uani aningaasaqarneq takorluugaqarnerup. Ila siunertaq sunaava aperissaagut. Siunertaq tamatta, immaqa tamatta anguniarparput, immaqa tassa kisimi pinnani. Partiit tamarmik anguniarpaat naalagaaffinngornissarput, namminiilivinnissarput. Demokraatit taama oqartarput, IA-kkut taama oqartarput, Naleqqakkut ersarisnerpaamik taama oqarput, Siumut ersarissorujussuarmik oqarput. Tamarmik anguniarpaat, amerlanerusorujussuit anguniarpaat nunatta namminersulivinnissaa alloriarneq tulleq. Taanna isumaqatigiissuarput. Kisianni taassuma tungaanut aqqut suli nassaarinngilarput. Aqqut tassaavoq aamma aningaasarsiornikkut nammineersinnaanerunissarput. Danmarkimi aqunneqarnerput, Danmarkimi aningaasalersorneqarnitsitut angitigaaq. Danmarkip aningaasalersuinera angippat, taava Danmarkip aqutsinera aamma angissaaq. Soorunami. Aamma taamaattuaannarpoq ila, qallunaat oqartarput, kikkut nipilersussanersut, nipilersortassanik akiliisut aalajangertarpaat. Imaluunniit suna atorneqassanersoq, nakkartitsisut aalajangertarpaat. Taamaattumik aningaasarsiorneq uagut namminerisatsinnik aningaasarsiornissarput pingaartorujussuuvoq. Aalisarneq inuutissarsiorneq iluamik aaqqissuutissallugu nunatta sapinngisamik nunatsinnut iluanaarutaanerpaamik. Aammalu, ilinniartitaaneq pingaartorujussuuvoq nammineq sulisussagut, nammineq, ingerlatsisussagut, aamma nammineq nunatsinni ningaannersuunissaa sapinngisamik annerpaamik pingaaruteqarmat. Aningaasarsiorfissuulluunniit ullumi soqutiginngippallaaqaagut. Ullumi soorlu ila aamma oqartoqartarpoq kalaallit oqareertaatigut torraasoqarparujussuugamik ilaat. Kalaallit aamma oqartarpugut oqaluttuartorlunga ajornerussanani. Ila uagut nalitsinni pingaartittarparput anguniagarput angussagutsigu taava qanoq iliuusissavut ilanngullugit isummerfigisarlugit. Oqaannanngilagut namminersornerulerusuppugut. Naa, isumaqatiginninniarpugut danskit naalakkersuisui taavalu Folketingimi partiit isumaqatiginninniarpugut. Taava nunatsinni angalaarpunga soorlu uanga nammineq nunaqarfiit illoqarfiillu tamaasa tikillugit ataatsimiititsiffigalugit inuit namminersornerulernissami qanoq piumassuseqarnera paasiniarlugu. Ullumikkut amigaatigisarpara ilaa naalagaaffinngornissaq siunertarugutsigu taava qanoq ililluta nunatta nammineq aningaasarsiornikkut imminut napatinnerunissaa anguniarparput taanna timitalimmik oqaluuserinngippallaarparput isumaga malillugu. Ullumikkut tamarmik soqutigaat aningaasartuutissat una tapiiffigili, una tapiiffigili, una imatut pili. Kisianni isertitassat annertuallaartumik suli Danmarkiminngaanniit isumalluuteqarpugut. Uani eqqarsaatigalugu taava isertitassartaa ilaa. Una imatut oqamilaariarlugu. Taava uani tassa tamarmik anguniarnerarpat tassuunartaatigut soorlu naalagaaffinngornissaq nammineq ilivinnissaq aterparpassuaqartoq tassuuna. Taava amigaataavittoq itisilernissaa tassani aningaasartuutaannaanngitsut. Taavalu immaqa ulloq manna tikillugu aamma naliliisartutut massakkut inissisimallattaanerit misilittakkatsillu aallaavigalugit. Naalakkersuineq allanngorpoq, allanngorujussuarpoq, siuttuusut massakkut nikipput. Taamaasinerni taavalu tapertaasut soorlu partiiusullutik uani Atassut qanittumi nalunaaruteqarpoq imaassoqanngippat tunuassaagut. Taamaasippat naalakkersuisut uppinnavianngikkaluarlutik 16-it amerlanerussuteqaqqatarneq pigalugu. Naalakkersuineq nutaaq aallartittoq, taamatut inissittoqartoq, immaqa politikkikkut malinnaalersaanut taamanikkussamut sanilliussinnaallugu amerlanerussuteqaqqataraanni periuserlu nutaaq aallartilluni, politikkimilu aalaaluttoqalereerluni eqqartukkani susoqartarpa, susoqaratarsinnaava, qanoq periuseqarpa uani immaqa misilittakkat aallaavigalugit? Uanga isumaqarpunga ila isumaqatiginngissuteqaraanni taava ila taanna oqaaseq torrasarujussuuvoq isumaqatiginnginneq tassaavoq isumaqatiginninniarnermut aallaaviusussaq. Ila isumaqatiginninniarneq tassaavoq isumaqatiginnginneq qaangerniarlugu sulineq. Ullumikkut ila isumaqatiginngissummik aporivigaangatta ilaatigut periarfissatut ajornannginnerpaat siullertut uppititsineq. Naalakkersuisuni ilaartut ataatsimut imaluunniit naalakkersuisuni tatiginninnginneq uppikaatitsiniarsariunnaarluta isumaqarpunga qarmaanerusariaqalersugut ila, pilersitsiortortariaqalersugut namminersulernissatta, naalagaaffinngornissatta, aningaasarsiornitta tunngavissaanik patajaatsunik pilersitsiortortariaqarpugut. Nunaqarpugut pisuussuterpassualimmik. Isumaqarpunga aamma silatusaarluta pisuussutit atortariaqarigut pitsutut allanik ikiorneqartariaqartut inissisimanissaq pisariaqanngikkaluartoq taamatut inissisimavugut ilaatigut. Immaqa immitsinnut tatiginerput ilaannikkut amigaataasarami. Taava danskisut taasartagat djævelens advokatigulaarlunga uani. Oqarutta soorlu aatsitassarsiorneq eqqaavat. Uranni taanna eqqartugaangaatsiartoq aamma massakkut naalakkersuisunik ingerlatsisut taakkua isumaqatiginngikkaat. Aatsitassarsiorneq uranitellit peerpat. Naalagaaffinngorsinnaavugut, nammineq ilivissinnaavugut. Soorunami, qaqugu kisianni tassa ungasinnerussaaq, pingaartumik taassuma angeqataanik aningaasarsiorfiusinnaasumik nassaalertorsinnaanngikkutta. Aamma una oqaatiginiarpara ila uanga ataqqivakka inuit amerlasuut ima oqarsimappata urani naamik. Ajunngilaq, inunnut taasitsinikuunngikkaluarpugut kisianni aamma siornatigut amerlanerussuteqartarsimagaluarput, uranitalinnut allaat aatsitassarsiornissamut kissaateqartut. Siornatigut amerlanerussuteqartarsimagaluarput taakkua ila. Taanna apeqqutaaneq ajorpoq. Oqarneq ajorpoq inuit taasillermikkut akuersaarput. Maannakkut amerlanerussuteqarput, uranimut naaggaartut. Oqarsinnaavoq ajunngilaq taava taanna ataqqiniartigu uranimut naaggaartoq. Kisianni uanga ataatsimilluunniit inummut oqartumik tusarnikuunngilara aatsitassat qaqutigoortut naaggaarpugut. Ila, nej til uran, imatut ilaqanngilaq, nej til sjældne jordarter. Taakkuluuku kingulliit aatsitassat qaqutigoortut taakku soqutiginartut. Isumaqarpunga Taanna ajornartorsiut qanoq ililluta taakku avissaartinneqarsinnaanera immaqa aatsitassat nunatsinni akuiarnagit nunanut allanut nunanut allanukaallu akuiaaneq ingerlanneqartuuppat taava mingutsitsinissamik ulorianartoq eqqakkaniillu ajornartorsiuteqarneq qangarneqarsinnaagaluarpoq. Uanga isumaqarpunga Steve Jobs taanna Appleikkut pilersitsisoq ilumoortoq oqarami Appleikkut, iPhoneikkut. Aap. Taakku. Ajornartorsiuteqanngilaq aaqqiissutissartaqarinngitsunik. Tamarmik aaqqiissutissartaqarput uagut nassaariniaannassuugut universimiipput, Steve Jobs oqarnera najoqqutaralugu. Imaappoq uagut nassaariniassuugut. Ajornartorsiutit qaangernissaat imatut apoqaassutigiinnarniaq ajornartorsiut naapikkutsigu tassa aportaqattaa, aportaqattaa. Qanoq ililluta ingerlaqqissinnaanerput isumaqarpunga kakkaffiginerusariaqarparput. Taava immaqa nalilersueriaatsit misilittagaqarneq una ilanngullugu. Naalakkersuisut siulittaasuuvoq. Inuk aalajangersimasoq illit naalakkersuisut siulittaasuunikuuvutit. Sakkortuumik eqqugaaqqammerput aningaasaqarnitigut maani periutsikkut corona una eqqugaasoq. Amerlanerussuteqaqqatarneq peqatarsinnaavoq. Aalajangersimasoq aningaasarsiutaasinnaasoq aamma itigartinneqareertumik politikkeqarpoq. Qanoq ingerlariaqqittoqarsinnaassava una assersuut immaqa marlunnik piareersitsisinnaasuugaanni paasitillugit. Qanoq isinikkut tamakkua annanneqartarpat? Makkua aalaaluffeqaraangata taava naalakkersuisut siulittaasua susarpa? Qanoq periaaseqarpa? Arlaatigut taanna itilersinnaava taavalu qanoq pinngikkaanni ajalusoortoqarsinnaava? Uanga soorlu naalakkersuisut siulittaasuuninni misilittakkakka najoqqutaralugit, pingaartorujussuuvoq ila partiiqatit suleqatit ingerlaqatigissallugit. Kisianni taassuminngaanniit suli pingaarnerungajappoq naalakkersuisooqatit partiit alla. Arlalinnik naalakkersuisooqatit taakkua ingerlaqatigineraat, nakkutigeqqissaassallugu ila paareqqissaassallugu, suleqatit, suleqatigiinnermut toqqissisimasumik isigisimanerat qulakkiissallugu naalakkersuisut siulittaasuanut pingaartorujussuuvoq. Taava qanoq isisarpa soorlu? Kaffisorialaaritsi imaluunniit allakkatigut isisarpat. Immaqa ila sinerissamiilluni maani Inatsisartoqarfiit pulaffigivallaarnagit uani sinnerlugit aperiniarsarivunga peqataanikuugaluaqalunga siunnersortitut allatullu. Kisianni taava qanoq ittarpat? Taava naalakkersuisut siulittaasuat sianerfigalugit allaffigalugit imaluunniit allakkatigut taamaattarpat imaluunniit kaageqarpoq kaffeqarpoq. 0,0-eqarpoq. Soorunami ullut tamaasa piumagunik oqaloqatigiissinnaapput naalakkersuisut ilaasortat siulittaasut, aammalu ilaasortat ataasiakkaat. Kisianni aamma uanga pingaartippara naalakkersuisuni siulittaasuugaluarmat soorlu Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigalugit piffissami siullermi 91-iminngaanniit 95-imut naalakkersuisuni siulittaasuugama. Tassani pingaartippara partiit naalakkersuisuutitaqartut aappaata siulittaasua naalakkersuisuni ilaasortaanngitsoq. Sapaatip akunnera ataasiarlunga piffissami aalajangersimasumi ataatsimeeqatigiarlugu. Sapaatip akunnera tassani oqaluuserisat tamaasa eqqartorlugit. Taanna pingaartorujussuuvoq ila aamma qallunaat oqartarnerat formelimik tassa imaappoq asuli kaffisernerinnaanngitsumik kisianni ataatsimiinnivimmik nalilersueqatigiilluni ataavartumik ingerlanissaq ila. Naalakkersuisut siulittaasuat partiiformandip akisussaaffiattuinnaanngilaq inissimasoq. Inuiaqatigiit tamarmik ajunngitsumik atuaqarnissaat anguniarlugu inissisimaffeqarpoq naalakkersuisut siulittaasuat. Taamaattumik aamma aningaasatigut pissaarunnissaq. Soorlu taamatut pisoqanngikkaluarnikuuvoq, pisoqarnikuuvoq 80-ikkut naalerneranni. Susoqarami taamani? Taamanikkut ila, oqartussaaffiit ilai, tigooqqarneqarput naammattumik aningaasaliiffigineqarsimanngitsut. Taamanikkut, 88-ikkunni annertuumik ajornartorsiortoqarpoq. Ila, taamanikkut eqqarsartoqarsimanngitsuugaluarpat qanoq ililluta qaangissavagut. Taava immaqa Namminersornerullutik Oqartussanit atorunnaarsimassagaluarpoq. Sunalu oqartussaatitaq taama Danmarkimut utertinneqarsimassalluni. Periarfik taamatut ajutoortoqaqqissanngippat, imaluunniit ajornerusumik pisoqassanngippat. Taava nunatta aningaasarsiornikkut patajaallisarnissaa suliassaavoq pingaarutilik. Oqarnittut naalakkersuisut siulittaasuat nunamut tamarmut naalakkersuisuni siulittaasuuvoq. Partiimut ataatsimut imaluunniit partiinut naalakkersuisoqatigiinnut taamaallaat siulittaasuunani. Ila soorunami Inatsisartuni partiit illuatungeriuttullu taakku assortuuttarnerat taanna pinngitsoorneqarsinnaanavianngilaq, pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, aamma pinngitsoorneqartariaqanngilaq. Kisianni innuttaasunut tamanut akisussaasunut misigisimanissaq. Suliffissaqassapput innuttaasut. Inuussutissaqassapput. Aningaasarsiornikkut periarfissaqassaaq nunarput. Aningaasarsiornikkut neriuutissaqassaaq. Neriuutaarukkutta. Aamma soorlu ila peqqissuserput, tarnikkut peqqissuserput aamma kalluarneqarsinnaavoq ernumalluta siunissami ingerlassagutta. Taamaattumik ila pingaartorujussuuvoq aningaasarsiornikkut periarfissatsinnik eqqummaariffeqarnissarput. Aamma imaanngitsoq ilaannaat, ilaapinniat ilaanni periarfissat tamaasa iluatigalugu atortariaqarpagut. Aamma soorlu Kalaallit Nunaarput imermik annertuumik immaqa inuit imigassaannik tunisassiortunngorsinnaavoq. Qularnanngitsumik, aap. Aap. Ila soorunami suarsuppassuit, annikitsuarsuppassuit sananeqarsinnaapput kisianni aamma pingaarpoq taakku akornanni angisuunik, aningaasarsiorfissanik, aalisarnertut angitigisunik, pingaartigisunik, aatsitassarsiornerup iluani, takornariaqarnerup iluani, allatigullu periarfissanik allanik ujarlernissarput. Taava una pulaffigitallariarakku ila massakkut corona nalaa, aalisakkanut akit, assigiinngitsullu aningaasaq eqqartoqattaarparput, taavalu aningaasarsiutaasinnaasut taanna peerneqarnissaa ilimanaqatarsinnaalluni. Tassa taanna politikkiugami soorlu aatsitassarsiornissaq aalajangersimasut. Taamaasilluni 88-imi eqqaasaqarputit. Tassa aningaasanik ajalusoorsinnaaneq taanna pisimasoq. Qanoq qaangerneqarpa taavalu arlaatigut taassuma qaangeriaaseq ullutsinnut atorsinnaavaa? Tassami ila ajutoornissaq anguniarsarissanngilarput. Ajutoornissaq pinuersaassavarput. Taamanikkut ajutoornissaq killiffigineqarmat taava naalakkersuisuusoq taamanikkut nunanut allanut aningaasanik atorniarlutik pipput, angalapput, aningaasanillu atorniarlutik. Allaat qularnaveeqqusiuttarlugit nunatsinni inissiarsuit ilaat soorlu ilaannikkut suliffeqarfiit ilaat qularnaveeqqutit atorneqarlutik aningaasanik atorniartoqaqattaarpoq. Ila tassunga killeqqissanngikkutta. Taava pingaartorujussuuvoq aningaasarsiornikkut nukittorsarnissarput. Aamma massakkut soorlu assersuutitut mittarfissualiornerni, mittarfiliorternernilu Danmark aamma ilannguteqqeriataarnera aningaasalersueqataalluni nalilersoqqissaartariaqarparput. Taava killormut alloriarneruvoq ila namminersorluni ingerlatsinni 2009-mi atulermat Danmark aningaasaliissutaat amerliartorunnaassasut isumaqatigiissutit ilagaa. Unipput tassunga 2009-mi amerlassutsiminnut. Bloktilskuddet taanna. Ja. Ussernarmi taasagaa. Kisianni taassuma saniatigut taava mittarfiliornissarput eqqartorneqalermat taava Amerikkarmiut eqqissiunnaarput, kineserit neqerooruteqaqattaalermata Savalimmiuni, telefonilerineq nunatsinni mittarfiliornermi immaqa aamma kineserit suliffeqarfiutaasa ilaat neqeroorsinnaasut. Taava soorunami ila Amerikkarmiut qallunaanut naalagaagamik, taava assianerput ukua kineserinik ussernartorsiortinneqassanngimmata neqeroorfiginiarsigit ilissi aningaasaliinissassinnik. Taamaaliorpoq soorunami Lars Løkke statsministeriut Kalaallit Nunaannukarpoq aningaasaliissutillu taakkua saqqummiipput. Uanga taanna nammineq asuli eqqarsaatersuutiginngilara kisianni tusagassiorfinni ataqqisaasuni saqqummerpoq. Taanna aamma kialluunniit eqqarsarsinnaasut, silarsuarmiut nukittuneqisaannerannut malinnaalaartut takusinnaavaa kineserit pulassagaluarpata tamanna Amerikkarmiunut ajortorujussuussaaq ila Kalaallit Nunarput pingaartorujussuarmik inissisimaffeqarmat aamma isumaqatigaara kineserit uagutsinnut soqutiginassuseqanngillat ila soorlu taakkua, soorlu ila nammineerniartunut qanoq pissuseqartut takoreerpugut soorlu Hongkongimi pissusilersorneranni inuit nammineerusukkaluartut naalakkerlugit qangatut ittatut ingerlatseriaaseqarput. Kisianni una taamaannaq iluatsillugu aningaasaliiffigineqarnera taavalu namminersulerusunnitsinnut killormut alloriarnerunera taanna qaangerniartariaqarpoq, allanngortinniartariaqarpoq, mittarfiit tamakkiisumik uagut pigileqqittariaqarpugut. Taava una ila oqarnittut tassa aamma una artikeli New York Timesiunngikkuni Washington Posti tassa saqqummiussaa taanna Kinamut tunngasoq. Taava eqqaallugu una taamani imatut massakkut pingaarnerutigilerami piffissaq allanngornera. Uagut søkabelitut taanna taasagarput avammut, kabelersuit taakku immakkoortut. Taanna siulleq sananeqartoq tassa Islandimioqqooqaaq maanga tungaanut Huawei, tassa taanna savalimmiunut eqqartukkap sananikuuaa, kisianni immaqa taamani storpolitikkerpallaanngitsoq Kina, Kina immaqa aningaasarsiutitut eqqarsaataanerusoq. Taava una immaqa uagut angumerinngilarput millennialitut eqqaasattuut uagut generationerput taaneqartarpoq, taava inuusunnerusut zoomerit Generation Z-imik taasalersimasaat. Taamani kolde krigitut taasaat Ruslandi, Sovjetunioni, USA-kkullu tassanilu iliusut Europakkut taakku pissaaneqarneqqusaallutillu pipput. Taava taanna qasukkaaminikuusoq massakkulli kisianni ila pissaaneqangaatsiartoq USA-p pissaaneqarneranut nalimmakkiartorsinnaasoq Kina Ruslandilu maani avannerlerni. USA maani ambassadeqalerlunilu pivoq. Kabeli eqqartulerpagu allaat Huawei-kkut soorlu taakku Kina maanga pulanissaat arlaatigut pulassappat unitsillugit nunat assigiinngitsut pulajartoqqinnerat. Taamanimut sanilliussinnaavaa uagut peqataanikuunngitsugut immaqa tikka periuseq taanna storpolitikkeriasaartoq Kalaallit Nunaat. Arlaatigut ilisarnartoqarpa taavalu qanoq periuseqarnikuuisi taamani? Tassa ila soorlu una uagut nalunngittuaannarparput nunarput pingaartorujussuarmik inissimaffeqartoq. Uagut tassa taamanikkut politikerinngoqqaaratta ila ukiorpassuit matuma siornatigut nalunngittuaannarparput. Qallunaat upperipiarneq ajorpaatigut taamani. Uanga Folketingimi ilaasortaanikuuvunga marloriarlunga siullermik 73-iminngaanniit 79-imut. Namminersornerulereeratta nunatsinnukarpunga. Taava aappassaanik 2001-iminngaanniit 11-imut selvstyrelov taassuma suliarineqartussanngormat. Taamaattumik aamma Folketingip akornanni eqqarsartaaseq nalunngitsorujussuuara. Qallunaat politikerit amerlasuut ima eqqarsaaqqajaasarput: Aa, Kalaallit Nunaat taama pingaartiginngilaq. Kalaallit Nunaat ukua nammineq isumaqartut nammineq pingaartorujussuarmik nunaqarlutik. Sunaaffami pingaalaartoq. Massakkut paasilerpaat, ila. Avinngarusimasutut, soqutaanngitsutut, soqutaarpianngitsutut isigineqartarsimagaluartut siornatigut politikkik, storpolitikkimi. Maannakkut storpolitikkimi qitiusumik nunarput inissimaffeqarpoq. Tassa Issittoq, Arktis, qitiusumik inissisimavoq. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq nunatta, nunat allanut politikkikkut eqeersimaaqqissaarnissaa. Aamma neriuppunga taanna annikillissaaffigineqassanngitsoq, aamma Naalakkersuisut siulittaasuata oqartussaaffianiinneruni atorfilittaanit annikinnerusutut saamiinnarmik ingerlatassatut isigineqassanngitsoq. Kisianni piviusumik atorfilittatigut aamma piviusumik annertuumik ingerlatsiviussasoq. Pissutigalugu nunat allat tamarmik soqutigaatigut immaqa uagut qallunaallu kisingajatta 100 procentimik suli paasinngilarput qanoq soqutiginartigisoq nunarput. Ila Amerikkarmiut, imaanngilaq Trump oqartoortoq taamani Kalaallit Nunaat pisiariniarlugu. Trumpip naalakkersuisoqarfiini atorfilittaani misissoqqissaaqqissaarneqareersimavoq Kalaallit Nunaanni qanoq pissutsit innersut, Kalaallit Nunaanni periarfissat qanoq innersut, aamma taamaattumik tupinnanngilaq aallartitaqarfeqalernisartut tamaana pileqqimmassuk massakkullu suli annertusarniarlugu. Aamma nunat allat taamaapput. Ila nunarput inissisimaffimmigit pingaartorujussuuvoq, ila eqqissinissaq pillugu isumaqatiginninniarnerni pingaarutilerujussuuvoq. Aamma silaannaap allanngoriartornera pillugu tassa sakkortunerpaamik, pingasoriaammik nunatsinni, imaluunniit pingasoriaataa sinnerlugu silaannaap allanngoriartornerat sunniutaa nunatsinni takussaapput. Ersarinnerpaamik nunarsuarmi taama takuneqarsinnaapput silaannaap allanngoriartornerata kinguneri nunatsinni. Siku aakkiartornerani, immap kissatsikkiartornerani, uumassusillit allanngoriartorneranni, silaannaap ersarinnerpaamik takuneqarsinnaapput. Ilisimatusarneq nunatsinni ingerlanneqarsinnaavoq, silaannaap allanngoriartornerani aammalu CO2 aniatinneqartup qanoq sunniuteqarnera iluamik paasissagaanni. Taamaattumik nunatta, nunanut allanut politikkimi inissisimanermut pingaassutsini eqqummaariffigeqqissaartariaqarpara uanga isumaga malillugu. Qanoq soorlu eqqummaariffigalugu? Ila nalunagu tassaniittoq imaluunniit periuseq. Annertusaalluta annikillisaanata. Ila immikkut naalakkersuisoqarfiunera taanna alloriarnerugaluarpoq pingaartoq. Neriuppunga aamma tamaaleqqikkumaartoq. Imaanngitsoq naalakkersuisut siulittaasuat tatiginnginnakkit naamik. Uanga naalakkersuisuni siulittaasuugallarama aamma nunat allanut tunngasunut akisussaavunga. Kisianni annertusaagatta taamanerniit ullumikkumut ila nunat allanut tunngasut nammineerlutik tigunissaannik piareersaratta. Taamaattumik oqartunga Naalakkersuisut siulittaasuat qularinngilara eqeersimaarluni aamma nunanut allanut tunngasuni suliassanik ingerlatsissoq. Ernumatigilaarsinnaavara atorfilittaasa immaqa tamakkiisumik pingaartorsiutiginagu taanna tigummissagaat Naalakkersuisut siulittaasuannut qangali atasuusimannginnera pissutigalugu ukiuni kingullerni amerlasuuni. Pingaartorujussuuvoq nunatta, nunanut allanut sakkortusiartortumik akisussaaffeqaleriartornissaa, tigusiartornissaa, tunuarternata. Taamaattumik tunuarternertut isikkoqassanngitsoq neriuutigisorujussuuara. Taava ukua soorlu politikkernerit massakkut ingerlasut, eqqarsaatigalugit kingulliit. Soorlu massakkut Naalakkersuisut siulittaasuannut taanna TV2-mut tunngasoq, saqqummiunneqarnikuusoq qinersineq. Tassa taasivissaq, qinersivissap sioqqullugu taanna nutaarsiassatut eqqunngitsortaqartoq, taanna soorujussuanngorpoq. Taava aamma qanittumi taanna nunanut allanut naalakkersuisoq pillugu Berlingskemi saqqummertoq taanna aalaalutsitsilluni kingunerisaanik taamaasilluni nikittoqarpoq. Taava eqqaasattuuvoq aamma taanna, USA-mi nutaarsiassaqartitsiviit ila akuleruttoqartoq nuna alla Kalaallit Nunaata nunami ilumini politikkeqarneranut, nunap ingerlariasassaanik politikkissaanut. Akulerukkiartuaarsinnaanerit taamatut qanoq takorloorfissaqartippiuk ukua? Soorlu taamani akuleruttarnikooqaat taamatut, politikki allanngorniarluni taavalu taamatut sunniuteqartarnikuua. Soorlu oqarutta Berlingske klumme aviisimi saqqummiimmat naalakkersuisuni maani uppititsisoqarluni, imaluunniit nikisitsisoqarluni. Taanna annertusigaluttuinnarsinnaanera ilimanarpa taavalu taamani taamaannikuuppat? Taamanikkut taama ila Danmarkimi tusagassiorfiit nunatsinni soqutiginninnerat annertunngilaq. Taamaallaat ajutoorujussuartoqaraangat nunatsinni. Soorlu ajornartorsiorujussuartoqaraangat, soorlu assersuutigalugu 90-ikkut aallartinneranni inuit inuppassuit toqunneqarmata ataatsikkut Narsami Kalaallit Nunaat allaaserineqartorujussuuvoq. Taamaattunik ila ajunaarnersuartut ittunik pisoqaraangat aatsaat soqutiginninnerat saqqummertarpoq. Ullumikkut ingerlatsinermi nalinginnaasumut ulluinnarni annerusumik aamma danskit tusagassiorfii malinnaajartorput. Taanna ajunngippoq. Isumaqarpunga aamma taanna, atorluartariaqaripput ila ilisimassavarput qanorluunniit uagut piareersimanngitsigineqarluta oqalukkaluarutta nunanut allanut oqartussaanermi ingerlatsissalluta. Silarsuarmi naalagaaffissuit Kinap, USA-p, Ruslandip, Europap. Ilaatigut immaqa aamma Japanip. Isaat nunatsinni sammipput, nalunngilaat nunatsinni pisut aalajangiisuusut silarsuup sinnerani pisussanut, sila nuna allanngoriartornera kisianni eqqarsaatigineqarpoq. Kisianni aamma sakkutooqarnikkut suleqatigiinneq qanoq ittoq. Ila soorlu nunarput namminersuleruni NATO-mi ilaasortaassanersoq nipituumik oqaatigineqarneq ajorpoq. Isumaqarpunga piffissanngortoq oqaatigissallugu nunatta naalagaaffinngornissamini, soorunami naatsorsuutigigaa NATO-mi ilaasortaassalluni. Ila massakkut Danmark aqqutigalugu NATO-mi ilaasortaavugut. Immaqa oqarsinnaalissavat NATO-mi ilaasortanngorusuppugut nunatut namminersuleriartortutut. Aamma ullumikkut taamaaliortoqarsinnaavoq qularnanngitsumik. Ila danskit grundloviat aporfigiunnaarlugu nammineq periarfissagut isumaqarpunga ammartinnerulertariaqarigut. Taava ernumassappat uani sianigisariaqarpat immikkut tassa nutaamik piffissamut iserpugut Qallunaat Nunaanni tusagassiorfiit, Kalaallit Nunaannut arlaatigut peqataanerulernerata kingunerisaanik allanngortoq politikki soorlu taakku oqaluttuat saqqummernerani nikittoqartut. Taava imaluunniit tassa tigulluaannarlugu taanna aamma najoqqutaralugu nutaarsiassaqartitsiviit nutaat pulasutut tigussavagut imaluunniit nammineq periuserput immitsinnut aallaavigaluta ingerlassavarput. Aamma uagut immaqa qangali ileqqoqarpugut Danmarkimi imaat uippalleraangata Kalaallit Nunaat pillugu taava aamma uippalleqataasarluta. Uiverpata aamma uiveqataasarluta. Aamma siornatigut Vittus Qujaukitsoq nunalluunniit naalakkersuisuulluni aamma uippallertigingaatsiarnikuuvoq qallunaat sajuppillatsinngitsut. Taava uagut aamma naalakkersuisugut, Siumukkormiuni siuttuuffigineqartut. Aamma taamanikkut, sajuppillattorujussuupput aamma Vittup akisussaaffianinngaanniit, arsaarpaat, Danmarkimut taamatut ajuallannartutut isikkulimmik toqqaannartumik isornartorsiuimmat ila FN-imut saaffiginnimmat Danmarkip, iliuusiminik naammassinnissimannginnera taanna isornartorsiorlugu. Massakkut aamma Pele Broberg nunanut allanut naalakkersuisullu oqaaseqarnera Danmarkimi aviisitsigoornera pillugu immaqa. Alassan taanna ilikkartariaqarparput Danmarkimi aviisininngaanniit aqunneqalissannginnatta. Danmarkimi aviisit sakkortuumik qulequtsiisullu nunatsinnut aviissaartuullutik aallartittut naalakkersuisunut upititsilerlutik. Isumaqatiginngilara uanga Pele Broberg oqarnera sumi ilungersuuneq najoqqutaralugu inuutaasinneqassasoq. Imaanngilaq isumaqatiginnginnakku taava upitinneqarnissaanik sulisariaqartunga. Isumaqatiginngisagut tamaasa upitissagutsigit ila qassinik upititsissaagut. Isumaqatiginngisagut nassuiaatariaqarput taanna eqqunngilaq imaattununa ingerlarusuttugut. Ila sumi inunngorsimaneq uagut kalaallinik siuaasaqarneq imaluunniit inuit kulturinik siuaasaqarneq apeqqutaatinneqarsinnaanngilaq qinersinnaanissamut. Oqartoqarsinnaavoq nunamut allamiut qanoq sivisuutigisumik nunatsinniissimagunik. Aammalu allanik qanoq ittunik piumasaqaatinik qanoq ittunik naammassinnissimagunik aatsaat taaseqataasinnaalissasoq. Taava piumasaqaatersorneq taanna takorlooruminarpoq. Soorunami, aamma nunat allat tamarmik nammineq naalagaaffiit tamarmik taamaapput. Ila Danmarkimi ukiut arfineq-marluk aatsaat Danmarkimeereersimaguit, qallunaatut oqaasiinik ilinniarsimaguit, qallunaat oqaluttuarisaanerat ilinniarsimaguit, nunanut allanut, tamakkununnga ministeri assammissimagukku, Dannebrog tamakkorpassuit ila sorpassuit alutornartut oqaasiineqarsinnaasut. Kunngi nummer 14 kinaava, dansk statsborgeritut. Nalulluinnarpara. Ila, soorunami suli naalagaaffeqatigiinnertut taaneqartumik ilaavugut. Naalagaaffeqatigiinneq aamma taanna oqaaseq. Taamaasilluni aamma aalassassiineqarpoq uagut Nordatlantisk Gruppemiikkallaraattali ila 2000-ikkut aallartilaartulli. Taanna oqaluuseralugu aallartipparput. Sooruna rigsfællesskabimik taaneqartartoq. Kikkunukua fællesskabiat. Taava ataatsimeersuartitsilluta taamanikkut Margrethe Vestager tusagassarsuuvoq massakkut EU-kommissæriugami. Aammalu Helle Thorning naalakkersuisuini pissaaneqangaarluni inissisimasimalluni. Taamanikkut Margrethe Vestager oqalugiartikkatsigu oqarpoq ila rigsfællesskab, qallunaatut oqalulluni, rigsfællesskab forudsætter, at der er riger, der er i samarbejde. Ila, Kalaallit Nunaat naalagaaffiuppat, Savalimmiut naalagaaffiuppata, Danmarkillu naalagaaffiuppat, taava taakku pingasuullutik rigsfællesskabeqarsinnaapput. Kisianni Danmark kisimi naalagaaffiuppat, ukulu ilaaginnarlutik. Taanna rigsfællesskabiunngilaq. Immaqa rigsenheditut taaneqarsinnaavoq qallunaatut. Ila taamak oqariartaatit ataasiakkaat aporfigalugit qallunaat aviisiini uiverneq malillugu uiveqataalluta. Taanna ileqqoq immaqa ungasillilaarsinnaavaat qallunaat uiverpata tusagassiorfiit immaqa maani anersaalaarsinnaavaat. Aamma ila nunatsinni tusagassiorfiit immaqa aamma eqeersimaarnerulaartariaqarput, Danmarkiminngaanniit takkuttarami tamakkua nutaarsiassat pingaarutillit. Danmarkimi tusagassiorfinninngaanniit. Nunatsinni tusagassiorfiit aamma immaqa soorlu politikkikkut soqutiginninnerullutik, aammalu immaqa itisilerinerullutik ingerlatsigaluarunik aamma nunatsinni oqallinneq tupannartut aallaavigalugit taamaallaat ingerlassanngilaarput. Taava una pulaffigilaariaratsigu una eqqaalaarniarlugu ilaa tassa soraarninngorputit. Politikkimi qinigaanngilatit qineqqusaarnallu piffissaq kingullermi ukiut 50 matuma siorna politikkernikuullutit. Kisianni suli politikkimi ilanngunneqallattaanerit qanittumi aamma pisoq uani tusaatilaassavara, ugguuna. Taava tamarmik aamma tusarnaartut tusaasinnaassavaat tassaavoq Berlingskemi uani ilanngussaqartoq september 23-ani. Tassani Berlingske asuluunnimmi aamma taamani saqqummiisoqartoq tassa una nunanut allanut naalakkersuisoq pillugu. Tassani apersorneqartoq Folketingimut ilaasortaq IA sinnerlugu. Tassani tusaatilaassavakkit politikkinngikkaluarlutit immaqa ilanngunneqaravit. Nå. Jo, jo, bevar, okay, men de der er ikke diplomater. Nej, men jeg plejer at sige, at der er to kategorier af politikere i Grønland. Der er altså nogen som Pele Broberg, Lars Emil, Aleqa Hammond, min kollega i Folketinget, hører lidt i samme kategori, som man godt kan slå sig lidt på. Og så er der også andre, der er sådan lidt mere pragmatiske, konstruktive, diplomatiske i vores tilgang til tingene. Og du har i virkeligheden sådan lidt en dynamik, der handler om at måske sende en elefant ind i et glashus, smadre det hele, og så har du diplomaten, der kommer og rydder op bagefter. Og måske er der i virkeligheden noget om, at den dynamik har været med til at skabe nogle nye muligheder for Grønland. Okay. Nå. Tassa Uani tusaasinnaasatut aamma Lars Emil atia allaatiginngunneqarami akornanni tassa diplomatiskiunngitsumik ingerlariaaseq immaqa imminut sanilliullugu taava nagguaatsoq sequmiasoq akornanni tuulli makkua inissittut Lars Emilikkutut ittut taava allat diplomatiunerusut naapeqatiginninnerusut oqaloqatiginnerusut torersaajartortut. Politikkimi ilaanngikkaluarlutik ilanngunneqarnerup una isumaqatigaavit? Uanga isumaqarpunga una pingaarnersoq oqaatigissalluta politikerit taamatut imminnut karaktereersortut illutik. Taanna Aaja Chemnitz Larsen politikerinngornikuuvoq ukiualunnguit imaluunniit siornatigut, takusarparput ilaanni nunatsinni. Kisianni Danmarkimi inuuvoq paasisakka najoqqutaralugu nunatsinniut tusagassiorfiit aqqutigalugu annerusumik tusartarlutigu. Taamaakkaluartoq ila aamma Folketingi Danmarkimiikkami taanna tupinnarpallaanngilaq. Una oqaatiginiarlugu ila isumanni uku oqaluuserisarigut inuttaat pivallaarneq inuttarsiorluni oqalunneq issangavallaaqaaq. Ila inuusuttut siunerusariaqarput, inuusuttut kakkannerusariaqarput suliminninngaanniit. Kinguarsimanerussanngitsoq, imaqanngitsunut oqalunneruvoq, inuit pissusaat oqaluuserissallugu. Inuit oqaasii, inuit isumaat. Ila ajunngippoq isornartorsiussappunga Lars Emil namminersornissami suliaqarnera uagut isumaqatiginngilarput. Taama oqarusukkunik oqarniarli. Taanna imaqassaaq, politikkunut tunngassaaq. Kisianni Lars Emil diplomatitut pissusilersunnginnera aamma uanga suliassatut isiginngilara diplomatitut pissusilersornissaq. Politikeritut pissusilersussaanga. Politikeritut inuuvunga, inuunerma politikerit ila. Uanga ataqqisarpakka inuit qinigaat kikkulluunniit isumaqatiginngisakkaluunniit inuttaaluunniit nuannarinngikkakkaluarukkit. Ila, ilaqarput tusagassallugilluunniit sapikkannik. Taamaakkaluartoq ataqqivakka qinersisaat pillugit. Nunatsinni innuttaasut sinnerlugit qinigaammata. Taamaattumik asuli imatut oqaatigisinnaanngilagut nagguaatsunut assersuullugit, igalaamineq. Qallunaanut oqaluttartut taamatut. Kalaallit uagut taama oqalunneq ajorpugut. Igalaaminernik sequtserisanngilaq uagut. Aamma nagguaatsoqanngilagut. Ima kalaalerpalunerulaartumik assersuuteqartariaqaraluarpugut ila akornitsinni oqatsissagutta. Torersumik immitsinnut ila aamma assigiinnarpaa ila pissusilersuutit oqaluuserissagutsigu. Isumaqatigiinnanngitsorujussuarnik pissusilersortarpugut tamatta. Aamma soorunami oqaluttuarisinnaagaluarpara Aaja Chemnitz Larsen pissusia uanga qanoq isumaqarfiginerlugu. Kisianni taanna soqutiginaateqanngilaq Aaja Chemnitz Larsen politikkimut tunngasumik oqalulerpat taava oqaaseqarfigiumaarpara. Ulloqarnikuuvoq misigalutit nassuiaaneratut nagguaatsoq. Sequmiasoq akornanni som en elefant i et glashus, arlaatigut taamani Folketingerninni. Ila, angusaqarniarluta uagut sulinikuuvugut, nagguaatsuusaarluta sulinikuunngilagut. Imaluunniit politikereqatigut nagguaatsunut assersuulluta imaluunniit uumasunut Kalaaliulluni quianalaarami ila taanna oqartariaaseq nagguaatsumut sanilliunneqarneq. Tassami, torinngippallaarpoq oqalleriaat taanna najoqqutaalik imminut pingaartinneq uagut ila aamma Aaja Chemnitz Larsen uani tusakkatsinni aamma oqarpoq. Makkua aserorteriinnavipput uagut torersaasarpugut uagut aaqqissuussarput. Assersuuteqalaarli. Sunaana pigaa. Sunaana uagut aserorterartigu sunaana taassuma aaqqissuukkamiuk. Uagut ila assersuutissat ulikkaarpugut namminersornerulernikuuvugut, namminersornikuuvugut, EU-mi aninikuuvugut, partiiliornikuuvugut, nunatsinni suliffeqarfiit, namminerlutik ingerlasunngortinnikuuagut, nunatsinni sorpassuit pilersiortornikuuvugut, mittarfiit arfineq-marluk Kalaallit Nunaanni pilersinnikuuvugut. Taanna nagguaatsunut tunngassuteqanngilaq. Ila isumaqarpunga suut suligavut ajoraluartumik uparuartariaqaraat pissusilersornagut, oqaluuserinagit. Aamma naluara suna pineraa namminneq iluarsaassisartoq, suna iluarsaattaramikku. Qallunaanut ajuallatsitsinaveersaarneq. Imaluunniit qallunaanut qujanarniarneq. Taanna aamma ileqqorinngilara aamma qallunaat taanna isumaqarpunga pisariaqartinngikkaat. Qallunaat nalimiittut oqalliseqatigigaanni nuannarinerusarpaatigut. Imatut, naalagarsiugaaramik, ajuallatsitsinaveersaagaaramik, qanoq isumaqarnera paasinanngajatsumik oqaluttut taakkua ataqqinerunngilaat. Naligiilluta pissagutta. Aamma qallunaat politikerit ilarpassuaqarput diplomaatiunngilluinnartunik. Folketingimi oqallinneq tusarnaaginnarsinnaavarput sakkortunerujorujussuuvoq. Uagut oqalunnerput immaqa sapaatikkut atuartitaasartut oqaluttarneqartut ippoq. Taanna isornartorsiornermut Folketingimi oqalliseriaaseq isornartorsiornermut tulluarnerugaluarpoq. Suut oqaluuseriaatsit taakku pulaffigeriarakkit suut assigiinngissutigaat soorlu kalaallit politikerit avammullu oqalliseriaasiat taavalu tamarmik illit misilittagaqarfigigakkit ila uani Folketingernikuullutit aamma ukiut arlalinni. Taavalu aamma siornatigut isumaqatiginninniarluni immaqa naalakkersuisut siulittaasuattut Danmarkimut. Qallunaat isumaqatiginninniariaasiat, oqaloqatigiinneriaasiat kalaallinut, kalaallit politikerianut sanilliussagaanni sunaana assigiinngivissortoq taavalu qujanartoqarpa taamaannginnitsinnut arlaannik aalajangersimasoq taavalu immaqa ilikkagaqarfeqarsinnaavugut illuatungaaniit? Ila, ataatsimut isiginnilluni soorunami oqartoqarsinnaanngilaq qallunaat imaapput, imaluunniit qallunaat politikerit imaapput, kikkulluunniit inuit taama oqaatigineqarsinnaanngilaq inuiaat aamma. Kisianni soorlu Folketingimi ileqqorusorujussuuvoq qallunaat politikerit akornanni takussaasorujussuuvoq suna tamaat aningaasanngorlugu eqqarsarneq. Ila eqqarsarneq tamarmi aningaasat, Kalaallit Nunaat Namminersorlutik aningaasat, taava ippassaarisiit Danmarkip udenrigsministeria oqaaseqarsimasoq takuara Kalaallit Nunaannut iliuusissanngilaq Danmark aningaasaleeqataanissaanik namminersornissami naalagaaffinngornermi. Kinami taama oqarami? Kalaallit Nunaat qinnuteqarnikuugami massakkut politikerit ataasiakkaat taama oqarsimasut. Kalaallit Nunaat pisortatigoortumik saaffiginninnikuugami oqarluni naalagaaffinngorutta aningaasalersuinissarsi naatsorsuutigaarput. Imaassinnaavoq Danmark taama pisussaaffeqartoq. FN-imi nunasiaasimasut namminersornernissaanut pisussaaffeqarnermi aalajangersakkani. Taanna misissorneqarsinnaavoq. Kisianni suna tamaat oorinngortereerlugu. Aamma ila Socialdemokraat partiiqaterput, taanna tassa partiit suleqaterput. Udenrigsministeri taakku Jeppe Kofod taama oqartariaqarpugut. Danmarki naalakkersuisui qanorpiaq isumaqarnersoq paasisariaqalerparput. Mette Frederiksen statsministeri kalaallit naalagaaffinngornissaanut, namminersortunngornissaanut, kalaallit inuiaat nammineernissaannut tapersersuisoq. Nuannaarlutik tusartarparput maannakkut. Taava naallugu ministeri oqarpoq: Nå, namminersulerusuppata soorlulusooq ima oqarneq pillarlugit uagut aningaasaliisarnerput unitsissavarput. Taanna sorleq isumagineraat paaserusunnarpoq. Taava immaqa aamma Kalaallit Nunaat qujanartumik periarfissaqarpugut isumaqatiginninniassatta, Socialdemokraatit isumaat Jeppe Kofod anissimappagu. Taava imaassinnaavoq talerperliit isumaqatiginninniartariaqassagigut. Uanga naalakkersuisuni siulittaasuunerma nalaani qujanaraluartumik una malugisarpara. Socialdemokraateqatigut qanigisagut Danmarkimi naalakkersuisuugaangata taakkununnga isumaqatiginninniartarnerit ajornarnerusartut. Talerperliit, ila Kalaallit Nunaanni saamerliit, Danmarkimi talerperliit, oqaloqatigiinnissaminnik periarfissaqarnerusarsimapput taamanikkut. Aamma taamaalilluni nunat allanut oqartussaanermut akulerukkiartuaarneq pisimavoq Danmarkimi Uffe Ellemann udenrigsministerinerata nalaani. Ila allaat Inatsisartut ataatsimiititaliaqalerlutik nunat allanut illersornerisimasut tunngasunik. Paaseqatigiissutigalugu. Naak kippareqqissaartumik oqaatigisagaanni oqartoqarsinnaagaluartoq Kalaallit Nunaat nunat allanut tunngasumik oqartussaaffeqanngilaq. Kisianni taamaakkaluartoq. Grundlovimi taama allassimasoqaraluartoq taanna Danmark siuliassarigaa. Ukiuni kingullerni taakkunani få år siden namminersornerulernitsinninngaanniit maannamut ingerlasuni. Nunat allanut tunngasumik oqartussaanerput alliartorsimasorujussuuvoq. Angisoorujussuulluni ullumikkut allaat, ila nunat allaat, nunatsinnukartalerput allaat, nunat allat pisortaat. Nalunngilaat Danmarkiliartarneq Kalaallit Nunaat eqqartorniarlugu taanna qaangiuttoq. Kalaallit Nunaat eqqartussaaneq Kalaallit Nunaannukartariaqarpoq. Issatsaannguaq aamma USA nunat allanut ministeri nunatsinnukarpoq. Ila. Qanoq atorluassavarput taava taanna? Atorluassavarput qanoq alloriaqqissaagut, taavalu Danmarkimut suleqatiginnik arlaatigut sukannernerusumik allatigut pissavaa imaluunniit aattoriartulaarlugu allat sammineroriarlugit taakku uterfigeqqillugit. Isumaqarpunga ima, ila immitsinnut ajattorluta pinngikkaluarluta aamma periarfissamik misilittagaqarnikuusugut. Kalaallit Nunaat EF-imi isumaqatiginninniarnerani uanga tassani aamma annertuumik akuusimavunga. Siuttuusimallugalu nunatta EF-imi isumaqatiginninniarnerani anisami siulittaasuunera naalakkersuisunut aalisarnermut taamanikkut naalakkersuisuunera pissutigalugu. Taamanikkut naalagaaffittut namminersortutut isumaqatiginninniarpugut toqqaannartumik Danmark peqatigalugu. Imaannani Danmark isumaqatiginninniartut uagut peqataalluta. Naa, uagut isumaqatiginninniarpugut Danmark peqatigalugu. Ila pingaartorujussuuvoq taanna aamma, soorlu ila suna tamaat naalaqqissaarlugu sumi allassimasut naqinninnguit tamaasa, kommannguit tamaasa maleqqissaarlugit ingerlaniarsaarneq kisianni periarfissaq maannakkut Danmarkip Grundloviata iluani periarfissaq annertunerusinnaasoq taanna misissorlugu periarfissarsiortariaqarpugut. Soorlu ila, EU-kommissionimi pisortaq toqqaannartumik isumaqatigiinniarsinnaagutsigu. Taavalu isumaqatigiissutip ministerrådimi akuersissuteqarnerani Danmarkip nunani allani ministeri peqatigalugu tassani saqqummiussinnaagutta suliassarlu tassani akueritissinnaallugu. Soorlu taava ajornassava? Nunatta soorlu nunanut allanut attaveqarnera soorlu NATO-mut ilaasortanngornissaa taamanikkut EF-mi ilaasortaanerput allanngortipparput ilaa. Danmarkitut ikkunnaarlugu. NATO imminut illersoqatigiinni. Aa. NATO-mi ilaasortanngornissaa nunatta. Namminersortuinngoraluarutaluunniit ilaasortannginnissaa siunertarigipput paasinarsissinnaagutsigu. Isumaqarpunga matorpassuit ammakaassasut. Ullumikkut nalornissutigineqarpoq Kalaallit Nunaassapput sangoriaannaavoq namminersulissaguni. Immaqa aamma Danmarkip udenrigsministeri eqqissiallassinnaagaluarpoq aningaasanik siorasaaruteqartutut nipeqarnani. Taava una tassa quiagisartagara sakkutooqarneq eqqaaneqartarami ila qanoq Kalaallit Nunaat naalagaaffinngorpat sakkutooqarnissatsigut sakkutooqarsinnaanngilaq. Taava nunaqarami ungasippallaanngitsoq Islandi aamma sakkutooqanngilaq, taakku isumaqatigiiffeqarput USA, NATO, taamatut. Taava naamik inukikkamimi inoqarnerusukki taamaassinnaanngillat. Kisianni aamma nunaqarpoq Costa Ricami atilik 4 millioner missaani inulik immaqa Danmarkimut sanilliussinnaasoq. Aamma sakkutooqanngilaq. Isumaqatigiissuteqarput Amerikakkullu tassani illersornissamut. Sakkutooqartariaqarpugut. Tassami ila imaanngilaq utoqqatsissutissiineq sunilluunniit nassaartoqarsinnaavoq namminersulernaveersaartinniaraanni nunarput. Akissaqarpugut, akissaqarpugut. Ila, aningaasat sakkutooqarneq inukippallaaq nunarput namminersinnaavoq soorunami. Kisianni namminersorneq imaanngilaq allanut tamanut mattunneq. Suleqatigissaqqaarpugut naalagaaffippassuit. Taakkunani tamani sallerpaatillugu suleqatigissapput eqqoriarsinnaavara. Danmark. Danmark. Sooq ilisarisimanerpaagatsigu. Qularnanngitsumik aamma suleqatigilluarsinnaavarput. Imaanngilaq namminersulernaveersaartariaqartugut, Danmark iluatigalugu. Imaluunniit nunanut allanut, ingerlaqqissinnaanngeqinagatta nunanut allanut suleqateqarnitsigut. Sorpassuit matut ammakaassussaapput. Ila nunarput inissisimavoq illersornissakkut ima pingaartigisumik. Ruslandiminngaanniit Nordkoreaminngaanniilluunniit missilit aallartinneqarpata taava Pituffimminngaanniit takuneqartussaapput Amerikamut suli apuutinnginneranni unitsinneqarsinnaapput. Ilaatigut tamakku pissutigalugit USA-p nunarput taama asatigigaa. Taama pingaartitsigigaa. Aamma ilaatigut tamakku pissutigalugit kineserit maanga pinissaat kissaatiginngilaa. Uanga tassani imaanngilaq aamma Amerikamiunut atarusuttunga, soorlumi NATO aqqutigalugu suleqatigissavagut. Kisianni kineserit naalagaaffittut suleqatigissallugit kajungernannginnerpaatut nu ilaapput inuit piginnaatitaaffinnik ataqqinninngilluinnaramik, aamma demokratiimik atuinnginnamik, aamma ila ataqqinngilaat innuttaasut inuiaat piginnaatitaaffii. Aningaasammi tungaatigut. Aningaasat tungaatigut uagutsinnut ulikkaarsimapput massakkut ilaatigut, aningaasat ajornartorsiortalersimasut soorpakka suliffeqarferujussuit, ingerlataat. Kisianni aningaasat tungaatigut amigaateqanngillat, kisianni inuit piginnaatitaaffinnik ataqqinninngillat, demokrateeqanngillat, naqisimannittuupput inuiannik namminerusuttunik. Aamma taamaattumik naalagaaffimmik qanoq suleqateqarniarsarissavagut, ila ataqqinnittuussaagut, ataqqinnittoosugut demokratiimik kiffaanngissutsimilu. Taava naalagaaffinni aamma inuit piginnaatitaaffinnik ataqqinnittunik demokratiimillu atuisunik ataqqinnittunilu suleqateqartariaqarpugut. Tassa naalagaaffinngorutta nammineq toqqarsinnaasarpassuit ilaat qanoq ittut naalagaaffiit uagut suleqatigerusunnerlugit. Oqarsinnaavugut demokratiskit taakku suleqatigissavagut, inuiaat inuit piginnaatitaaffinnik ataqqinnittut suleqatigissavat. Aamma aningaasarsiornikkut periarfissalimmik suleqatigisinnaasagut. Taava uani illit takorloorukkumiatagooq namminiilivinneq, naalagaaffinngorneq, oqalallapputit ilaa Danmarki suleqatiginerussavarput immaqa. Kisianni namminerusumik aallaavigalugu. Takorloortarnikuuiuk tassa illit Massakkut 75-ileeqqammerputit, pilluaqquerpakkit. Ukiut 50-it, ukioq manna kukkunngikkuma ukiut 50-it ila politikkersimavutit. Naatsorsuutigerusussinnaaviuk, takorusussinnaaviuk Kalaallit Nunaat naalagaaffinngortoq namminerisamik tunngaviusumik inatsiseqalerluni illit inuunermi? Soorunami uanga iluulera paaqqissaassavara taanna angorusullugu. Peqqissumik inuussaatit. Tassa peqqissumik iluarusuttarput soorunami oqaatigisinnaanngilara qaqugu pissanersoq. Kisianni imatut oqartarneq ila piareersimanngilagut. Taava qanoq iliorluni taanna qaangerneqarsinnaava ila. Politikerit eqqarsartaasigut isumaga malillugu taamaattussaavoq. Ilumoorpat oqarluni piareersimanngilagut. Taava paasiniassavarput sukkut taava piareersissaagut. Piareersarnatalu oqarsinnaanngilagut piareersimanngilagut. Ila piareersarneq ersarissumik timitalimmik ingerlanneqartariaqarpoq, soorlu aningaasarsiornikkut nukilaappallaarutta aningaasarsiornikkut nukittorsartariaqarpugut. Ippassaaninnguaq ila Kalaallit Nunaanni nukittunerpaat isiginnaarparput timersortarfimmi. Soorunami ajugaarusukkuni sungiusartarsimassaqaaq. Oqaannartaraluaruni uanga ajugaarusuppunga. Nukittunerpaarusuppunga Danmarkimi aamma nukittunerpaaninngaanniit angusimanuanngikkaluarpoq sungiusarami, piareersarami. Aamma nunarput aningaasarsiornikkut nukittorusukkuni, aningaasarsiornikkut imminut nukittorsartariaqarpoq, napatissinnaanngorluni sanngiissutigiunnaarlugu allaninngaanniit aningaasalersorneqarnini. Ila aamma Danmarki neriuppunga Danmarki aamma torersumik suleqatigiinnissarput soqutigissagaa imatut oqaannarani namminersulerniaannarussi aningaasanik tuneqqissanngilassi. Taamaattukkami nipeqarami Jeppe Kofod oqarnera aamma allarpassuit taama oqartarput. Lars Løkke aamma siornatigut, ja, taanna bloktilskud soorlu. Aamma Poul Nyrup siornatigut Savalimmiormiunut taama oqarnikuuvoq ila. Okay. Taanna ila aningaasat taakkua pingaarteqigunikki taava isumaqarpunga, oqaluuserisariaqarpat unitsikkusukkaluarassi una bloktilskuddeqarnersi. Ila taava taanna ajornartorsiut isumaqarpunga isumalluutigiuaannarutsigit taama qularnartigisumik aningaasalersuinermut toqqammavigut. Ullut arlaannik nukillaartigissinnaavaatigut tassanngaannaq aningaasalersuinertut unitsikkunik uagut piareersimanngikkuttaaq. Soorunami ilimanaranilu neriunanngilaq Danmark taamaaliornissaa. Kisianni qanittukkut soorlu Dansk Folkeparti ataatsimeersuarneq isiginnaarlugu toqqissisimanarnerpaajunngilaq soorlu siunissami inuiaat suleqatissatut isigissallugit. Taava utaqqeqatigiinnaq Dansk Folkeparti ataatsimeersuarnera isiginnaarlugu. Joo. Tassa taamatut politikkikkut aamma malinnaasarputit. Soorlu uanga Amerikamiut taakku unammisut statia aalajangersimasumik. Taava allaat ulloq manna tikillugu politikkimi anigaluarlutik Dansk Folkeparti ataatsimeersuarnera isiginnaartarpat. Aamma Tysklandimi qinersineq maannakkut malinnaaffigisorujussuuara ila taakku CDU, CSU-lu, taavalu SPD, taakkulu qorsuit, De Grønne, FDP. Malinnaaffigeqqissaarpakka ila imaanngilaq, suna tamaat akuleruffiginiarnermut kisianni. Aamma immaqa assersuutigineqarsinnaavoq ila arsarnermut soqutigisalerujussuup inuit, arsaattunik suminngaanneersunilluunniit malinnaaqqissaartarput, arsaat kikkuunerit nalunngeqqissaartarput. Uanga politik taamaappara. Ila aamma soorlu USA-mi qinersinerit aamma malinnaaffigisarpakka aamma statit ilaat immikkut soqutiginaateqaraangat ila massakkut aamma 24 qinersinissamut aaqqiaga avannaamiut taallugu ila. Aaqqissuara. Tassa peqara Trump. Au. Qinigassanngorteqqinniarlunga aamma oqarsimassapalaarsiuk qanittukkut. 24. Ila taanna qinigaanissani pillugu suliniartupilorujussuuvoq. Ilaatigut immaqa taassuma eqqarsaataanerit ila qanoq iliussanerluni qanoq pilersaaruteqarpallaarunanngilaq Amerika pillugu. Kisianni Trump pillugu pilersaaruteqarpoq. Ila taamaattumik malinnaaqqissaarnissaq sumiluunniit pingaaruteqarpoq. Ruslandimi taava eqqissivitsinni 2038 tungaanut præsidentiusinnaanini inatsisitigut aalajangereernikuuaa, taakkua ittuata ila. Aamma Kinami qaqugorsuarmik piumalleruni aatsaat tunuarsinnaasuni demokratiaqannginnami taakkua. Demokratiaqaraluarpoq USA kisianni sorpassuit nipiliutigalugit aamma taanna akornusersorneqarpoq. Malinnaasariaqarpugut nunarput nunap allanut tunngasuni aamma naalakkersuisutigoortumik, pisortatigoortumik, malinnaaqqissaarlunilu aamma qujanartumik uagut ukiuni kingullerni nunaqqatitsinnik immikkut ittunik ilisimasalinnik peqalernikuuvoq ilaa soorlu Washingtonimi aallartaqarfimmi aallartaqarnikuuvoq ukiorpassuarni taakaniittumi Amerikami pissutsinni qanimut malinnaaqqissaarsimasumik. Maannakkut Bruxellesimi aallartaqarfimmiilersoq. Aamma Islandimi aallartaqarfimmi sulisorisimavoq massakkut Kinamiilersoq. Tamakku atorluartariaqarpagut, qanittumik suleqatigisariaqarpagut, akulikittumik maanga tikisittarlugit, akulikittumik ornittarlugit, nunatsinninngaanniit aallartitaannaassanngillat puigugaallutik, kisianni nunatta inissisimaneranut, pingaaruteqassusianut sillimasuullutik saqqummiussartuutillu. Taava uku sorpassuit avataaninngaanniit tassa sunniisinnaasut nunatsinnut. Taava eqqarsaatigilaarutsigu marloqiusamik immaqa uani aperigukkit misilittagartuutut. Naalakkersuisut siulittaasutut massakkut inissisimasoq pitsaanerpaamik una anigussaguniuk qanoq isiussava. Taavalu illuatungiliuttoq pitsaanerpaamut imminut iluaqutissaminut iliussaguni qanoq naalakkersuisunut ukua isornartorsiuisinnaava. Isumaqarpunga ila siullermik illuatungiliuttut aallartiutigaat taakku partiiqatigigakkit immaqa ersarinerusumik oqaatigisinnaavaat imaat Siumukkormiorta eqqarsaatigalugu. Isumaqarpunga illuatungiliuttut una immikkoortittariaqaraat ila nalinginnaasumik partiimiit partiimut akerlerinneq pinaveersaartariaqarpaat nunanut allanut illersornissuup politik eqqartorneqartillugu. Nunarput ataatsimoortumik inuiattut eqqarsartariaqarput nunanut allanut tunngasumik inissisimanerput qanoq issanersoq oqaluuserusutsigu ajornanngippat taanna isumaqatigiissutisariaqarpaat ukiut samakkaarlugit allanngorartumik nunanut allanut politikkeqarsinnaanngilagut. Ukiut samakkaarlugit allanngorartumik aamma aatsaat politikkeqarsinnaanngilagut. Ukiut samat allanngorartumik sorpassuit tamaat allanngorteqattaarsinnaagut allamik suliaqassanngilagut naalakkersuisut siuliini suliaat tulliuttut allanngortittassappatigut allanik suliaqassanngilagut nutaamik inatsisiliorneq pappialarparpassuit atorfilipparpassuit piffissarujussuaq atorlugu Siumut utimullu uteqattaarneq. Taanna Siumut utimullu ingerlaneq Siumukarnerunngilaq uninnganeruvoq. Taava naalakkersuisut siulittaasuata anguniassaguniuk pitsaasoq tassaavoq sivisuumik atasinnaasumik arlaatigut inissiilluni. Tassami ila nunanut allanut tunngasumik politikki sapinngisamik oqartalernitsitut silittumik suleqataaffigineqartoq anguniartariaqarpaa uanga isumaga malillugu. Tassa imaappoq Inuit Ataqatigiit naleqqallutik isumaqatigiissutigisinnaassaat taavalu Atassutip imaaliffigisinnaasaa ila. Atassut taakku kisimi apeqqutaassanngillat ila. Apeqqutaasariaqarpoq Inatsisartut sapinngisamik partiit angisuut soorlu Siumup IA-llu taakku ila isumaqatigiissutigisinnaassaat aamma anguniartariaqartoq aamma Demokraatit soorunami partiit allat peqatigalugit isumaqatigiissineqarsinnaasoq. Tassa pingaartorujussuaq taanna taamaattumik aamma neriuppunga naalakkersuisut siulittaasuata nunanut allanut tunngasumik oqartussaaffimmik tigumminninnini piffissami aalajangersimasumiinnaq utaqqiisaannaagallartumik taanna aaqqiinerissagaa. Naalakkersuisoqaleqqissasullu nunanut allanut tunngasumik naalakkersuisumik ersarissumik nunatta avammut kiinnertarnera aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Mianersortorujussuanngortissanngilaq ila isummertullu uppitittarutsigit taava isummertartut nungussapput. Isummernissaq qunuilissavaat. Kisianni isumaqatiginngisatsinnik isummertoqarpat ersarissumik isummersorfiugutsigu isumaqatigiissutigisinnaasarpullu taanna najoqqutaralugu aaqqiilluta. Taava nunarput siuariartortissavarput. Siumut utimullu uteqattaarneq. Nuluminngaanniit siumut utertaqattaarneq taanna siuariartornerunngilaq. Taava immaqa kusanartumik taallugu. Taanna uppisitseqattaarneq isumaqatiginngilat tassa ingerlalluarsinnaanissamut uppisitsiniaannarnik anguniarnagu. Taava qanoq illuatungiliuttut, illuatungiliulluarsinnaassappat uani imatut siunnersuussasuugukkit. Ja, taanna uanga illuatungiliuttuuneq piginnaaneqarfigisorujussuunngilara. Kisiannimi oqarutta imatut naalakkersuisut siulittaasuunikuuvutit. Naalakkersuisut siulittaasutut illuatungiliuttut qaqugukkut uuminarnerpaasarpat? Tassa taannarpiaruna oqaatiginiarlugu ila uanga nammineq naalakkersuisut siulittaasuattut taassuma saniatigut illuatungiliuttuunermi misilittagalerujussuuvunga Siumukkut illuatungiliuttuuneq ajorami qanga. Ila, taamaattumik taanna sungiusarfigilluarsimanngilarput. Kisianni Siumup illuatungiliuttuusoq malinnaaffiginikuuara 2009-minngaanniit 13-imut. Aleqa Hammond siulittaasoralugu. Tassani Naalakkersuisut saneqqussinnaanngilaat illuatungiliuttutik qanorluunniit ilioraluguni. Suna tamaviat malinnaaffigaat illuatungiliuttut. Taamaattariaqarpoq, ila imaanngitsoornami qinngasaariinnarluni, kisianni suna tamaviat illuatungiliuttut malinnaaffigisariaqarpaat. Piffissaq tamaat atorlugu. Imaanngitsoq piffissap ilaannaani tutsiuttarlutik. Ila aamma imaanngitsoq Inatsisartut ataatsimiinnerisa nalaannaani. Isumaqarpunga aamma massakkut ajunngitsorujussuarmik illuatungiliuttuuneq ingerlanneqartoq ulluni kingullerni oqallinneq eqqarsaatigalugu. Kisianni maqaasivara illuatungiliuttut siulittaasuat soorlu soorunami peqquteqarluni peqanngitsoq nalunngilara. Kisianni amigaataavoq aamma taannaannarluni eqqarsaatiginnagu ulluinnarni Inatsisartut ataatsimiinnerisa akornanni siulittaasup aamma maani Nuummi naalakkersuisoqarfiit tikillugit sukutsinngua tamaat malinnaaffigeqqissaarnissaa pingaaruteqarpoq. Taava utersaaqqilaarutta taanna naalakkersuisutut siulittaasuulluni arlaatigut eqqaamasaqarpit illuatungiliuttut naa uani uuminaq naalakkersuisut siulittaasuuniarluni arlaatigut eqqaamasaqarsinnaavit? Naamik, taamatut, ila aamma naalakkersuisunut, uanga peqatigiit taamanikkut naalakkersuisut siulittaasuuffissakka tassaappat Siumukkormiut IA-kkormiullu. Imatorujussuaq illuatungiliuttoqanngilaq tassani. Atassikkut illuatungiliuttarput, kisianni Atassikkut taamanikkut aamma pissuserissaartorujussuupput aamma. Pragmatisk, ja, diplomatisk oqaatsisorlu atorneqartoq. Taakkunanngaanniit pitsaanerusumik ila taanna taanna ila imminut nalilerneq uagut ajunngilaq uku ajorput. Taanna meerarpalunnerugallaaqaaq, isumaqarpunga inersimasutut oqalunneq ilikkartariaqaleripput aamma Folketingimi. Kisianni taamani ila piffissami siullermi Siumup IA-lu naalakkersuisuunerani illuatungiliuttuuneq annikkeqaaq. Illuatungiliuttorisarpugut immaqa gruppitsinni naalakkersuisut imaatigineqannginnera IA gruppiani, Siumup gruppiani, taanna suliassaq annertulaartarpoq. Taava Siumut Atassullu naalakkersuisooqatigiikkatta piffissap tulliani, ila 95-iminngaanniit 97-imi Royal Greenlandimut nuunnissamut tungaanut. Aamma taanna eqqissisimasumik ataatsimut isigalugu ajunngitsumik ingerlavoq. Aamma ataqqeqatigiinneq isumaqatiginngikkaluarluni pigami aamma Siumup IA-llu akornanni. Kisianni tassa soorunami neriuppunga suleqatigiinneq imaanngitsoq naalakkersuisuni isernartorsiuiniaannarneq imaluunniit naalakkersuisuni uppititsiniaannarneq. Kisianni aamma naalakkersuisuni siunnersuugaqarsinnaaneq ilaa. Soorlu naalakkersuisut siulittaasuallu illuatungiliuttut siulittaasuat ilaannikkut oqaloqatiginnissamut periarfissaqartariaqarpoq aamma ataatsimiinnerat avataatigut. Aamma imatut angalalluni orneqqaanngikkaluarluni naapinnermi oqaloqatigilaarluni, isumaqatigilaarluni marlunngorpat naapilaarta. Una killiffipput immaqa nalilersulaarlugu uagut namminneq partiitsinni ingerlaqqiginnginnami. Taamaattoq periarfissat taamaattut isumaqarpunga atorluarneqartariaqartut. Ja tassa Aleqa Hammondip illuatungiliuttunera qularnanngitsumik taamanikkut naalakkersuisuni siulittaasuup Kuupik Kleistip nuannersuinnarmik misigisarsimanavianngilaa, eqqissisimatinneqanngivipput sumi ippinnaallattumik pissuseqarneq iliuuseqarneq tamavimmik tikkuarneqarpoq. Kisianni ilaa tassami aamma tamaat qiviassagaanni demokratiit sanarfia. Asuliinnaanngitsumik illuatungiliuttoqartarpoq. Imaaginnanngitsoq tassa uppisitsiniaaneq ajortussarsiorneq. Kisianni aamma naalakkersueriaatsimik ingerlasoqarpat immaqa arajutsisaq imaluunniit takunngitsuugaq takunaveersaagaq. Taava illuatungiliuttut pisuullutik sukannernerusumik ingerlasinnaaneq, torernerusumik ingerlasinnaaneq. Taava illuatungiliulluarnissaq taanna illit aamma takorloortarsimaviuk? Tassami pingaartorujussuuvoq ilaa soorlu qooqassineqarsinnaanngitsunik illuatungiliuttoqartariaqarpoq. Aamma atorfilittat eqqarsaatigalugu, aamma atorfilittat eqqarsartorujussuusarput, suna sukataarutigissavaa naalakkersuisut, siunnersuisartuupput taakkua naalakkersuisuminnut. Illuatungiliuttoqarpat, qarsupittunik. Taava qularnanngitsumik aamma atorfilittat naalakkersuisullu imatorujussuaq illuatungiliuttunut mianersornerat malunnarnavianngilaq. Kisianni illuatungiliuttoqarpat eqeersimaaqqissaartunik, sutigut tamatigut malinnaaqqissaartunik. Suni tamani ilisimasalinnik naalakkersuinermut ingerlatsineq pillugu ulluinnarni, ullunili pingaartuni tamatigut pisuni tamani. Taava soorunami aamma atorfilitut ilanngullutik mianersussapput. Peqqissaassapput. Naalakkersuisut peqqissaartut mianersortillutik ingerlatsissapput. Atorfilitta sunniuteqaqataangaatsiartarsimapput. Atorfilittami ila sunniuteqartorujussuupput, politikerit naluppassuk suna anguniarlugu atorfillit aqussavaat. Taamaattumik politikkeqarneq, politikeriaqarneq anguniagalinnik pingaartorujussuuvoq. Uku massakkut naalakkersuisut sanarfiit, uku naalakkersuisooqatigiittut partiit marluk tapertaallu. Ukiut sisamat taamatuinnaat tassappat? Ila maannakkut aallartinnerat, isumalluarnerpallaanngilaq. Ukiut affaanngitsut marlunnik naalakkersuisuni taarsiipput. Imaluunniit naalakkersuisut ataaseq tunuarpoq napparsimalluni taavalu, aamma naalakkersuisut ataatsip oqartussaaffii allamut nuunneqarput. Soorunami imaassinnaavoq taanna patajaalsaatigigaat akunnerminni oqaloqatigilluarsinnaalissutigigaat. Kisianni qajannakujupput pingaartumik aamma taanna, Inatsisartutigut tunuliaqutarisaa partii nipittuuterivillugu naalakkersuisooqatigiinni aamma soorlu Aaja Chemnitz Larsen uani oqalunnera oqittumik tiguara. Kisianni naalakkersuisooqatitik. Inuit Ataqatigiiuvoq Aaja Chemnitz Larsen ila. Inuit Ataqatigiit Kalaallit Nunaanni naalakkersuisuupput, Naleraq naalakkersuisooqatigalugu. Qanoq iliorsinnaava qallunaat tusagassiorfiit naalakkersuisooqatigiit ilaat, ministerit ilaat, taama torinngitsisimik oqaluuserisinnaavaa, nagguaatsumik assersuullugu. Taamaattoqarsinnaanngilaq isumaqarpunga ataqqinninnerusumik aamma pisinnaappata. Aamma Folketingimi ilaartavut. Nunatsinni suleqatigiissatik ataqqinerullutik pisuuppata ila aamma qularnanngitsumik suleqatigiinnik patajaanerusumik ingerlanneqarsinnaavoq. Takussaanikuuvoq taanna taamani arlaatigut taamaattoqariasaartartoq soorlu partiit suleqatitik isornartorsioraat taamatut. Taamaassorinngilara. Kisianni una takornartaanngilaq Folketingimi ilaasortaaninni aamma uanga naalakkersuisut isornartorsiortarpakka ilaatigut uanga partiiqatigigaluarukkilluunniit. Kisianni inuit ataasiakkaarlugit pissusilerneqarlugit, nagguaattutut ilillutik suut tamaasa uppikaatitsivik pina. Taamatut oqaluttoqarneq ajorput naalakkersuisooqatit pillugit. Naalakkersuisooqatinik ukua suleqatit, aamma suleqatit tassaasariaqarput, aamma tatigeqatigiilluni, ataqqeqatigiilluni ingerlaqatit. Taamatut imminut eqqartortartilluni silaannaq ajortikkiartuaarsinnaavoq. Taamaattumik, Aaja Chemnitz Larsenip naalakkersuisut akornanni silaannaq ajornerulerseqqissannguniuk, qallunaat tusagassiorfiitigut partiit suleqatigisartik imaluunniit taakkua politikerii toqornerusumik eqqartortariaqassagaat siunnersorsinnaavara. Taava massakkut tassa politikeriunikuullutik ukiorpassuit aammami soorunami inuttut misilittagaqarsimassaatit. Uani politikerinut inuttullu akuleruttarnerit taakkua ilaa soorlu napparsimasutut tunuliartoqarsimasoq qanittumi taanna tamatta nalugunanngilarput. Inuttut politikeritullu ingerlassagaanni ataatsikkut inuuneqarluni aamma politikki avataatigut kisianni politikkimut pulaqqaannavilluni qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Aamma politikkertussanut massakkut politikkertut nutaanut. Ila politikki imaannaanngittukasiusinnaavoq inunnut ataasiakkaanut, ilaqutariissutsimut sakkortoorujussuusinnaavoq, aamma inuttut inuunermut sakkortoorujussuusinnaavoq. Taamaattumik piareersimaffigisariaqarpoq ila sapinngisamik, oqarsialluni eqqunngilaq qajannaattuunissaq. Kisianni aamma oqaaseq allatut isumaqalernikuuvoq, ila upitikkuminaattuunissaq. Imaaliinnarluni, sapilersikkuminaattuusariaqarpoq. Imminut illersorsinnaassuseqartariaqarpoq isumaqarpunga. Kisianni pingaarnerpaavoq politikerit kinaluunniit nammineq inuttut nammineq aamma anguniagaqarnissaa. Ila politikeriuvunga una anguniarlugu. Assersuutip aatsaannguaq taava ila uanga Folketingimi ilaasortanngorpunga 73-imi imaanngitsoq landsrådimi ilaasortaanera qatsukkakku. Taamaappajaarpoq. Tassami landsrådip oqartussaaffeqanngippallaarnera pasigakku taava Folketingimukariartorpunga ila taava Folketingimi inatsisiliornissaq suleqataaffigigakku namminersornerulernissaq pillugu inatsisiliornissaq suleqataaffiginiarlugu. Immaqa eqqaappallaannarlugu landsrådi taamani siunnersuinnartarmat taava Folketingimi inatsisiliuissinnaalluni. Taava Ila siunertaqarneq, nukittoqutaasorujussuusarneq, nammineq anguniagaqarneq, inuttut politikerit. Qinigaani nammineq anguniagaqartitsinngilaq. Qinikkap nammineq anguniakkani aalajangertussaavaa. Taava uani immaqa naggasiutigeqqajaallunga oqitsunnguamik. Qanoq illit takorloorusussinnaaviuk ukiut tulliit ilinnut inuttut? Aajuna 75-ileeqqammerlutit, misilittagaqartorujussuuvutit, qanoq inuunerup ingerlanerani takorloorpiuk massakkuminngaanniit? Qanoq tassami nalunarami immaqa suli inuusukannerluni ila soraarninngoraanni susarpat, qanoq takorloorsinnaaviuk, arlaatigut siumut takorluugassaqarpit, sussamaarpit? Ila isumassarsiuaannarpunga, malinnaaginnarnanga aamma isumassarsiuaannarpunga. Soorlu ullumi Atuagagdliutini saqqummertuni apersorneqarnini ilaatigut oqaatigaara, ila nunatsinni utoqqaat najugaqarnerat aamma utoqqaat aningaasarsiorsinnaanerat. Uanga nammineq utoqqalinersiuteqannginnama tassunga imminut sullillunga oqalunngilanga. Utoqqalinersiutillit suleqqusaannginnerat imaluunniit sulissagussi immannguaq. Taama oqaluunneqarneq ataqqinninnginneruallaaqaaq. Nalunngisakka arlallit sulisinnaassusillit, soorlu ila eqqumiitsuliortuupput, ila saniatigut allatigut sulisinnaassuseqarput. Kisianni aningaasarsiorsinnaanertik killilersortarpaat utoqqalinersiutit annaanaveersaarlutik. Taanna eqqarsarneq ajorpoq. Kialluunniit iluaqutiginngilaa taamatut killilersuineq. Aningaasarsiorsinnaappata utoqqalinersiutit annaanagit. Killeqanngitsumik aningaasarsiorsinnaappata. Taava aamma inuiaqatigiit taanna iluaqutigissavaat aningaasarsiatik akileraarutigisussaammatigit. Ila killilersuineq atorfillit suliassaqartinniarlugit inissitatut isikkoqarpoq. Aamma ineqarneq ila utoqqarnut naleqqortumik oljekulinik inissialiorsinnaaneq. Isumaqarpunga oljekul ila kollektiv, ældrekollektiver. Oljekul taaneqartartut ila soorlu andelsboliginik piginneqatigiilluni illuliortarnerup pissuseqataanik utoqqaat najugaqarfissaannik, utoqqaat illuiniunngitsoq ila suliffeqarfissuartut pinnagu. Utoqqaat amerlasuut ajornartorsiutigilertarpaat kiserliorneq. Taamaattumik ila kiserliorneq kisianni aamma nammineq angerlarsimaffeqarusunneq. Ilarpassui utoqqaat illuanni piumaneq ajorput, angerlarsimaffitik qimakkusunnginnamikkit. Naak kiserliaraluarlutik. Kisianni isumaqarpunga soorlu ataatsimoortarfilimmik najugaqatigiiffeqarsinnaagaanni nammineq ineqarluni kisianni aamma ataatsimoorfeqarluni torrassiussagaluarpoq. Yes, taava immaqa naggataatigut politikki peraaruminaatsillugu politikkeqqissamaarpit? Naamik, tassami ila politikkertuaannassaaq inuuneq tamaat kisianni qinigaaniarlunga, qinigassanngorteqqinnavianngilanga. Imatut oqaluttarneq soorlu KNR-ikkut aamma takussaalaartartutit massakkut soorlu politikkimut naliliisartuullutit. Imatut podcastimik taasagaat oqaloriornertai taamatut arlaatigut susoqarsimasut najoqqutaralugit. Soqutiginarsinnaasarpa? Ilaana assersuut soqutigaakka. Qujanarujussuaq isiginnaartut tassuuna. Qujanarujussuaq uani peqataasut. Qujanarujussuarlu Lars Emil peqataasinnaagavit uani. Tassa imatut immiussineq ingerlallattaarumaarpoq. Tassuuna ugguuna studio nutaamik inuit assigiinngitsut aamma maani studiomut atugaqarsinnaallutik. Taamatut apersuisarnerit, immiussisarnerit assigiinngitsut suulluunniit maani pisinnaanerat taanna atorluarlugu qujanarujussuaq peqataasinnaammat, qujanarlu isiginnaarassi, taamaasilluta takoqqissaagut.